Cuant che il Signôr to Diu ti varà fat jentrâ te tiere che tu stâs par cjapâ par unance, a colaran denant di te un grum di gjiernassis, i Itîts, i Gjergjeseos, i Amoreos, i Cananeos, i Perisîts, i Eveos, i Gjebuseos, siet gjiernassis plui grandis e plui fuartis di te. Il Signôr to Diu tes metarà tes mans e tu lis batarâs, tu lis bandissarâs, no tu fasarâs par di sorte cun lôr, e no tu lis sparagnarâs par nuie di chest mont. No tu fasarâs maridâts cun lôr, no tu ur darâs tô fie ai lôr fîs, ni no tu colarâs lôr fi par to fi, parcè che to fi al sarès discjolt dai gno servizis e si butarès cun altris dius. Alore la rabie dal Signôr e plombarès cuintri di vuialtris, e us viscarès d'un batût di voli. Invezit o vês di fâ cussì cun lôr: o sdrumarês i lôr altârs, o fasarês a tocs i lôr colonei, o taiarês i lôr pâi sacrâi, e o brusarês i lôr idui. Parcè che tu tu sês un popul consacrât al Signôr to Diu. Il Signôr to Diu ti à sielzût te come popul par se, a preference di dutis lis gjiernassis che son su la tiere. Se il Signôr si è metût cun vuialtris e us à sielzût, nol è par vie che vuialtris o sês di ducj i popui chei che àn plui int, che anzit o sês il plui piçul di ducj chei altris popui. Ma al è par amôr di vuialtris e par mantignî il zurament dât ai vuestris vons, che il Signôr us à fat saltâ fûr cun man fuarte e ti à sfrancjât de cjase de sclavitût, dal podê dal faraon, re dal Egjit. Tu savarâs alore che il Signôr to Diu al è il vêr Diu, il Diu fedêl, che al manten il so pat e il so amôr par 1000 gjenerazions, cun chei che i vuelin ben, che a tiegnin cont dai siei comants. Ma che al cjastie ancje te stesse persone chei che lu àn in asse, al fâs sparî impreteribil chel che lu àn in asse e lu cjastie te sô stesse persone. Par la cuâl tu metarâs in pratiche i comants, lis leçs, lis usancis che vuê ti doi ti meti in vore. Pal fat che tu varâs rispietadis chestis leçs, tu lis varâs tignudis cont e metudis in pratiche, il Signôr to Diu ti conservarà il pat e l'amôr che al à zurât ai tiei vons. Ti volarà ben, ti bandissarà, ti slargjarà. Al bandissarà il frut dal to grim e il prodot de tô tiere, il to forment, il to vin gnûf, il to vueli, i pars des tôs vacjis e il cressi des tôs pioris su la tiere che al à zurât ai tiei vons di dàure. Tu varâs plui benedizions tu che no ducj i popui. Nissun chi di te, om o femine, nol sarà sterp, nissun mascjo o mascje dal to bestiam. Il Signôr al slontanarà di te ogni malan, no ti mandarà chei malans tant triscj dal Egjit, che tu ju âs cognossûts ancje tu, ma ur a mandarà a ducj chei che ti àn in asse. Tu netarâs vie duncje ducj chescj popui che il Signôr to Diu ti met tes mans. Il to voli nol varà ardûr, e no ti butarâs mai altri denant dai lôr dius, parcè che tu colaressis te palisse. Salacor tu pensarâs dentri di te: Chescj popui a son plui grancj di me, cemût mai rivaraio a lôr dispodestìu? No sta vê pôre di lôr, visiti mo di dut ce che il Signôr to Diu i à fat al faraon e a dut l'Egjit, lis grandis provis che i tiei voi a àn viodût, i spiei e i miracui, la man fuarte e il braç tindût che, par jê, il Signôr to Diu ti à fat saltâ fûr. Compagn al fasarà il Signôr to Diu cuintri ducj chei popui che tu âs pôre denant di lôr. Che anzit il Signôr to Diu al mandarà ancje avons par finî ducj chei che 'nt saran restâts e che si saran platâts denant di te. No sta clopâ mo denant di lôr, parcè che framieç di te al è il Signôr to Diu, Diu grant e trement. Il Signôr to Diu al fiscarà chescj popui denant di te, planchin planchin. No tu podarâs finîju dal moment, di pôre che lis bestiis salvadis no si multiplichin dut adam to. Ma il Signôr to Diu te slesarà a ti e vivaran dome di gran spavent, fintremai che no saran fiscadis. Al metarà i lôr rêts tes sôs mans, e tu tu scancelarâs i lôr non sot dai cîi. Nancje un no tignarà dûr denant di te, fin che no tu us varâs fruçâts di fonde fûr. O brusarês i lôr imagjinis sculpidis dai lôr dius, e no tu ti lassarâs cjapâ de gole, pal aur e pal arint che son rivistudis. Se tu al tignarâs par te, tu sarâs cjapât te vuate, parcè che e je une robe orende pal Signôr to Diu. No tu puartarâs dentri di te de tô cjase une robe vergognose, par no deventâ robe bandide al impar di jê. Tu lis tignarâs par socis e vergognosis, parcè che a son bandidis.